G.D. Fhada, cad seo ceann, mó cheann, Éadan, mó Éadan, maiden, Gruaig, mó chuid gruaige, tá gruaig dhonn agus bán orm. Ribe, mála, ní mála, mhala, malaí, mhala, mhalaí. Súil, súile, shúil, shúile. Tá súile donna agam, Dúnaim mhala, Osclaím mhala, Fabhraí, Caipín súile, nó mogall súile. Cluas, cluasa, Cluas, srón, srón amháin, chrón. Bail, bail amháin, bhéil. Smig, smig amháin, smig. Mhuineáil, mhuineáil. Láb, lábha, lábha. Láb, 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 lábha. Tá láb fhada agam. Fhada. Trusnaim lábha. Ordog, mér, mera, cera vér, agus ordog amháin. A hain, a dó, a trí, a céir, a cuaig. Tá cuaig vér gach láb. Cuaig, cuaig. Ordog, cór man fóna agus bag Tá deich agam san omlan. No Éadan a rá, tá 8 agus ordog agam. Tucum ordog suas, tá gach rúd go brá. Gúlan, gúlaí, gúlan. Cricham, mogúlaí. Rólam, mogúlaí. Bannam le gúlan amháin, bannam le gúlan. Sin é.